Shalom. Hurian itu hatta adorang ta sota mulai kebaktiatta martang yang ma di bagasa roh tabe martang yang mahita. Amin. Marede mahitea siap buku ede nomor 11 ayat sada roditolu. Mar hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni to di parbadia, natu mapalangi do tanoon. Amin. Beta mahita manukap marsomba, marsinggang mahita tu adopan ni Jehovah si topahita, ay ibana do debatatta, jalahita bangso pinarmahanna, jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. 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 Haleluya.
martangiang mahita. Ale ama nami na di banua gijang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akka ulaun ni si bolisi, saya padungo mahami marhite-hite todim na badiai, asa unang tarpede pami di bagasa dosa, alai asa monak kami saat rodi ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanoon, pai masaat hami tuhangoluan nasora suda, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita siap buku edde 440 sia ayat sada. Tangio kamuma patik ni debata, ima siam patik palimahon, rodi patik pasapuluhon. Patik palimahon. Ikot pasangapomu donatorasmu, asa martua ho, jala leleng mangulu, di tano nanilehon ni Jahuba debatam diho. Patik paonopon, punako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakup, patik pawaluhon, unako manako, patik pasiahon, unako olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan niroham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan niroham dongan saripeni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Atong rap mangidogogo mahita tu debata, laho mangulaho nahobar tu patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulaho nahobar tu patik mi. Amin. Maredde mahita sia buku edde 210 ayat sada rodi 2.
topoti madosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan para sirohan na sumurong ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dagolon ro tujolo ni hababangsa habadiomi manopoti jala manggangkukon dosa nami. Mace jot-jot huarsai hami ho marhite-hite pikiran dot hata dohot pabenan naroai dakku haulongi hami ho sian nasa rohanami dot nasa ate-ate nami dot nasa todinami dohot nasa gogunami nang dongan nami dang doson diri nami huwek kami dibaheni tamadori masamu jala umum hami tu hamatean saleleng nileleng nai ala nama porus hami nuaeng tu asini roham nagodangi mangi dosian nasa rohanami asesan ni dosa nami saluhut nah saya urapi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulo hami dot ala ni goarmu na bedai ale Tuhan saya asima roham di hami nandangolon amin. Tabegema hata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosa. Alani pangalosiotado ubahin na tartulang Kristus. Jalabinay ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana picak-picang parhitian ni hasonangata. Jalabinay ni bugang na malum itahilala. Hasang ngapon ma di debata na digijang. Amin. Marede mahita siya buku ede 508 ayat 4. Tabigay mahata ni debata turpuk ni hari mingguan. Turpuk epistel di mingguta saderion tersurat di Yesaya biddu 50 alu mamuka siayan ayat sada ro di ayat sia a tajahama marsika soreng humulai masian ayat 50 alu pisang-pisang di roha sipawa ula-ula mangasagogo maho jauh-jauh
unang pautok, pagiar ma suaram songos sarune, jala papotohot tu bangsok ku pangalasion nasida, dohot tu pinopar ni si Jakob dosa nasidai. Sai dulului nasida doa hunian ari-ari. Jala di halomohon parbinotoan di akka dalaku. Ira bangso namolahon hati goran. Jala naso dungku tadikon uhum ni debatan. Lam dipangido nasida musesian ahu. Aka uhum hati goran. Jala di halomohon haja conok ni debata. Ninna do, puasa tung marpuasa hami hapedang di daho, hupasipal hami daging nami, hapedang dipardulihor roham, ida mah diari parpuasa muna, apala disimad, disubut tamu rohamu, jala disosak hamu do pangula muna. Ida ma marpuasa pehamu asa mabahen bada dohot parsalisian. Uhud mamastapi mangasahon gostong ni hoktohon. Undadaki hamu marpuasa songon waeng. Aidang tarbahen sahat suara muna tu banua gijang. Tung parpuasaon ma tarholomohonahung mai, sadari diosi jolmai rohana, dipatuki uluna songon arung, marpiahan di hori dohot di sirabun, tung parpuasaon mai guaran, jala ari lomo ni roha mai jahubah, Daodo parpuasaon na uhaholomohon, arhari aka ihot-ihot ni hajahaton, palua aka tali ni auga, jala palua halak nani rupa, jala ropuhi naga. Daud domolo diponggoli ho rotim tu halak namale, jala ditugihoko tujabum halak nadangol, dohot panakar-nakar, molo didaho halak namarsai mara gabe dia bitiho ibana, jaladang martabuni ho maredopon sibukmu. Jadi topuma bisa satu romu songon buha siang hari, jala hatok bertubur hai saronmu, jalam dalam dijolong hati goranmu, hamuliau ni Jehovah manipuli siang pudim. Rap mahita, dungi jauh-jauh maho, jadi alusan ni Jehovah maho, molo angguk-angguk ho, gabe dohonon nama, idama disodoau. Songon ima sahatna. Martua doakan na tumangion hata ni debata, jalan nau peopsa. Amin. Maret de mahitias ya buku ede 714 ayat sada dohot opat. Tahati dakko mah hapor seo tai, songon na hinati dakko ni dongata sapor seo di sadok portibion,
Rap mahita madok. Au porsea di bata Jahuba. Ido ama pargogo na suatu dusan. Natul mo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni di bata Jahuba na sasadai. Iman na tinubuhon di si Maria. Nagabagabean sianton di perbadia. Adorang suahubuan. Ido tuhata. Na tumau na bernit. Di pangumuan ni Silatus. Na mate terpajal do ibana di hau pinal silang. Na tua tu banua toru dung ditanom. Na mulak mangulu di hari patuluhon. Na manai tu surgo. Laut dul tu siamun di debata Jahuba. Amanai parguguna sohatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon. Mangulu pihalak mangulu do damate. Au persea ditot di perbadia. Jala adong sadawia nabadia. Huria hatapan Kristen akan nabadia. Do dia sesani dosa. Do dia tai nama dok. Mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate. Do dia ngaluan na sora sudah. Amin. Tabegema tikting dihuriata dina samingguan. Parhalado haga Serpong pasahaton. Selamat hari Minggu jala selamat madohot di permingguan di bagas joro. Dohot napatu pahon permingguan di bagas ta ganup marsada-sada. Lasu hutma pasahaton nami sian parhalado selamat ulang tahun. Turuas ni huria nama ulang tahun hari hatu tubuh. Dohot nama ulang tahun parsaripeon di mingguan. Diramoti jadi jala di pasi-pasi tu hatta ma hita saluhutna. Naparjolo guarni minggu ta ima minggu Septuagesima. Mingguan 5 Februari 2023 masuk meta tu minggu Septuagesima. Septuagesima pertanda 70 hari andorang hari aheheon. Topik minggu on ima gabesi ulahon hatai. Hidup benar sesuai dengan hukum Tuhan. Dan tubuh. Di hari Sabtu 20 Januari 2023 nunga di basa-basa tu hatta seret dan anak boru tu keluarga Matius Jingiber Sianturi inang Mariance Magdalena Hasibuan nomor register 932 Wik Galilea Hipasdo dan anaki nang naturasna. Ruas nataba. Mamuk kasadarion minggu 5 Februari 2023 nunga di jalo gabe ruas ni gabe Serpong. Sada keluarga Winston Simarmata inang Yuniarti Oktopenseria butar-butar nomor register 1146 Ida Sian Gereja HGP Wiroto Agung Resort Tebo Wiroto Agung Distrik 15 Jambi masuk Wision. 2. Keluarga Sahala Leonardo Hutajulu, Inang Mopo Melin Boruslain, Doho Sada Yanakon, nomor register Sada Opak Pitu, Pida Sian Gereja HWP Ebenezer Resort Parung, Distrik 28 Deboskap, masuk Wikanaan. Patuluhon, keluarga Ricardo Nenggolan, Inang Nur Cahaya Silalahi, nomor register 1148, Pida Sian Gereja GMI Sola Gracia Nagori, Resort Nagaraja Distrik 4 Wilayah 1 masuk Wik Galilea. 4. Keluarga Hejron Freddy Manrung Inang Seli Iskandar Sitorus nomor register 1149 Pida Sian Gereja HGP Malang Resort Malang masuk Wik Ebenezer. Titing nunga majalo pamasumasuon. Nunga majalo pamasumasuon perbegason David Perdana Maharaja Ruas ni HGP Serpong Resort Serpong yanakon ni amang Jasmine Maharaja almarhum dohot inang Sirdauli Manik masuk Wiksion dohot Luciana Hutoru Ruas ni GPI Barcelona BSD boru ni amang Radot Parbuktian Hutoru almarhum inang Polma Saida Silitonga pasu-pasu perbekasan di Patupa di Sabtu 4 Februari 2023 di Gereja HGP Serpong Resort Serpong.
Parsaripeo Nataba. Ruas Parsaripeo Nataba di Hakabay Serpong. Ima keluarga Heri Atmaja, Inang Indah Sihombing, nomor register 1122 masuk Wi Philadelphia. Padidion Nabadia. Sadarion Minggu 5 Februari 2020 di permingguan pukul 10.30 waktu Indonesia bagian Barat di Patu Pado Padidion Nabadia tu 12 halak danak. Parmubaun nitiki permingguan Arya dohot permingguan remaja. Rabot perhalado Hakabay Serpong nunga manotopon memuka sian Minggu 5 Maret 2020 marubado partikian ni permingguan Arya dohot permingguan remaja gabe songon na mangihut. Sada partikian permingguan Aryan gabe pukul 10 sada waktu Indonesia bagian Barat dan be pukul 10.30. 2. Partikian permingguan remaja gabe pukul 10 sada waktu Indonesia bagian Barat dan be pukul 10.30. Maruba partikian ini laho asaboi mengorui aka masalah gangguan tu lingkungan na humaliang ni gereja aka perparkiran dohot proses harus masuk ni kendaraan ditiki habis permingguan pukul 8.00. Arop doro hani para sudi perhado asa marsiat tusan jalarap menelupi hita di haputusanan. Pertanyaan pamuhai di gereja laho mamuka pertanyaan week dohot sermon kategorial. Dari Kamis, 4 Februari 2020 pukul 20.00 waktu Indonesia bagian Barat manang pukul 8 malam. Maringanan di gereja Hakabay Serpong di Patu Pado pertanyaan pamuhai laho mamuka pertanyaan week dohot sermon kategorial di Hakabay Serpong di tahun 2020. Gereja manasoi asa nganup ruas parsidohot di pertanyaan anon. Katekisasi sidi khusus. Katekisasi sidi khusus tu akka namang haporluhosa dibuah di hari Sabtu 11 Februari 2020 pukul sia waktu Indonesia bagian Barat. Ruas nama kaperluhon pakobasionon asa manoto dirina tu sekretariat gereja di partikian jam kantor ima pukul sia sampai pukul 10.00. Perlu pinabotohon katekisasi sidikuson dang ditujuo tu aka ruas naposo naboi menghuton katekisasi reguler. Katekisasi sidi reguler. Sidung libur sian Desember 2022, katekisasi sidi reguler di Patu Pamamuse di hari Sabtu 10 Februari 2020 pukul 10.05 WIB manang jam 3 sore. Gereja manasoi sude natoras asa paingoton yakon na radot madohoti katekisasi sidi. Persembahan khusus laho mengurupi HKBP Lagu Boti Habisaran. Dari Minggu 12 Februari 2020 diganuk permingguan tepatu pada persembahan manang pilihan khusus laho mengurupi HKBP Lagu Boti Habisaran patulus sakak nasida patu pa kantor resort dohot rumah dinas Obartusi pilihan perjolo ada orang sejamita manang amplop biru ima tuhuria do pusat. Jala peleon padohon dung jamita manang amplop ungu ima laho mengurupi HKBP Lagu Boti Habinsaran. Jala dibuan HKBP Lagu Boti Habinsaran nido si bobanon parbuani homonasida laho dalan pengurupion tu ulaunon. Aka ulon ni HKBP Serpong nanaing di Patupa. Na perjolo rapat koordinasi Dewa Martudia HKBP Serpong di Patupa Sadarion Minggu 5 Februari 2020 pukul 13.30 hingga 15.30 waktu Indonesia bagian Barat maringanan di ruang sermon Parhalado HKBP Serpong. Na paduahon pembagian creativity book dan Bible reading log. Creativity book tu AKTKA, TKB kelas 1 dan 2 SD, dohot Bible reading log tu kelas 3 sampai 6 SD,
periode Januari hingga Juni 2023 disagihon serion Minggu 5 Februari 2023. Patuluhon ibadah bulan tahun napa sebulung hawa serpong. Di hari Sabtu 10 Februari 2023 pukul 18.30 WIB napa sebulung hawa serpong naing patupa pertanyaan bulan tahun dohok tema I want to change my life but how 2 Korintus 5 ayat 10. D. Paduan suara anak sekolah minggu hawa serpong. Paduan suara anak sekolah minggu hawa serpong patu pelatihan perjuru di hari Sabtu 10 Februari 2023. Palimahon pertanyaan bulan tahun Kur'ama haga serpong. Pertanyaan bulan tahun Kur'ama haga serpong dipatu pada hari Jumat 10 Februari 2023 pukul 19.30 WIB manang pukul 7.30 malam maringanan di ruang sermon gereja HKBP Serpong. Namar jamita Ima Pendeta Samuel Ambarita. Gereja Manasoi asasude ruas Kor Ama Parsidohot di Ulonon. Songonima suara nititing di mingguta sadarion. Tajah matiting narisagion marhite grup ea asataboto haturangan napit di sude aka Ulon. Titing perhepengon bui matajaha di laporan perhepengon. Naung disagihot tu hita marhite we group di ganup wik martayang mahita. Aliton debatan nami na marhabangsaw di Bano Gijang puji-pujian dohot asangapon mardongan mulai tema hupasat hami tuho tujulum biasa diala asi ni roham na madongani hami umbain bui hami rono aing tujulum mamuji dohot pasangapon guarmu di bagas jeramon mandok mulai tedo hami di sude panuluguon dohot padongan yomu tu hami di tiak karena sapu rodi sadarion gudang doa kapasupasum di ngolu nang partai nami alani ale Tuhan mangido hami asal tong homian di panguluan dohot ulon nami di keluarga masyarakat dohuriam diaka arina mangihud martanyang hami ale Tuhan turusne baru ima keluarga Winston Semarmata inang Yunarti Butar keluarga Sahala Huta Julu inang Mopo Melin Selain keluarga Ricardo Nenggolan inang Nur Cahaya Silalai keluarga Heriat Maja inang Indah Sihombing dohot keluarga Hesron Manurung inang Salistorus ba manasida gaberuas na burju jalama na mangulu di Huriamon madok melihat doh hami nuaing dinggamar dalam perbagason anak ni Huriam ima David Perdana Maharaja dohot Luisiana Hutoruk. Tungani nasida asalinggan parsaripion nasida diari na mangihud jala saymar haposan tuho nasida. Homa ale Tuhan naman masu-masu di 12 hal anak na terdiri di parminggonon nang naturas nasida. Pargugui akan naturas na mamudai yanakon na asa diboto jala diuton hatan di debata. Jala asa olo akan dua marsuru danaki itu gereja dohot tu perguruan ni huriama Tuhan asa gaberuas na mangulan sida di Tuhan Yesus Kristus. Marlas ni roha dohami ala dinggado mardalan program sentralisasi keuangan HGP sonang ditetapon sinulgudang. Homa ali Tuhan na madongan sude aka parhubas narong di HKBP madalaton sude aka nauli na dinggan hobar tu program sentralisasi asa dapot na dituju ima hamajuan niya kaparhubason do akka haju arabagason na marata di sude HGP di Sadok Portibion. Pasu-pasu pamareta rab dohot akka nungan na nama nagumonggom hami. Salehon matu na sida hapistalan na siyan huy. Asa diboto mangaturhon aturan na dinggan na tau pasangapon. Guarmo. Pasu-pasu nang akka parhubas di Huriam HKBP siyan hatopan ro di Huria. Homa na madongani pimpinan HGP, Pandita, Guru Huria, Bielfro, Diakones, situa na mangula, dohot sudirwas ni Huriam mamuji dohot pasangapon guarmo. Pasu-pasu masudin na ama, ina, aka doli-doli dohot aka nak boru, rodi dadanak, aka na marsikola, marguru malua, mangguruhi kon hatam.
pasu-pasu huriam haga besar pong mangulau sudia ka program nang datapon tu tahun 2020 jala mardala ni satu tu rencana strategis ni haga besar pong dohot HKBP hatopan. Homa na masu-masu per minggu sekolah minggu. Per mingguan na magodang sermon perhalado dohot song-song ni akka sermon kategorial dohot pertanyaan week na yang dibuha mau saya di tahun 2020 marhiti pertanyaan bersama pamuka di tahun 2020 ima di hari Kamis 10 Februari 2020. Tata masuluhut akan napugos namar sahit dohot namar sak binahini soroni ari. Homa alituan Jahuba amanasida dohot pangudion nasida. Homa naman dongani namar jamita amang pendeta Samuel Ambarita lau patu bagion hatam asamar perbui di ngolu nang partidon nami di siganup hari. Tai oloma pangidon nami ali Tuhan Jahuba marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami na terpuji rap dohot ho dohot oni perbadia rodi syareng na. Amin. Marede mahita siap buku ede 710 ayat sada prodi 2. Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima na mangaramuti akka ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Tapay hutikot mahatan ni debata na tersurat di Jakobus bidusada ayat 22 sakat rodi ayat 25. Songonon ma hatana alay gabi siulahon hatay mahamu unang holan panangi-nangi akka na pautotohon dirina ay pananginangi di hatay anggo sodiulahon tudos may tuhalak na pabereng-bereng rupa ni buhina di surminan ay di bereng do dirina dungila humaybana gabidang diboto berupana. Alay, namamereng turus tu bagasan haluaon na sundeng gani,
jalamian disi ima na martua marhite siap pangulaw na anggo so pananginangi na makalupakon siula ulauni tahe ibana ima sahadna. Molo suku kamu nuayang lumobi barisanom maju na dua bangkon ya na dua bangkon sangat tubudi nga termasuk na burju hamu manang sebaliknya nga termasuk na takak kamu bah daong dang na burju dang na takang atong nabuhalo ti sabaribon na burju do hamu na takang do hamu jadi sulit tete. Jadi memang menunjukkan memang di ngulut ta memang tanda petik dang orang-orang berbahaya kita. Mulu orang-orang berbahaya dalam arti positif ya. Dia tahu labatanna pasti dia berpengaruh untuk kebaikan. Itu orang-orang berbahaya tanda petik. Menunjukkan juga kita mungkin itu mental sebagian itu semacam mental passenger, bukan driver. Kalau driver itu dia yang menentukan itu, bukan passenger. Makanya adong hata bijak medok tumagod do ulu ni bagudung sian ihur ni singa. Tumagod do ulu ni bagudung sian ihur ni singa. Nah, tabotor arti ini. Lapatan kecil pun dia berdampak. Kecil pun dia sendiri yang menentukan kemana arah hidupnya. Itu mah. Jadi suku-suku naking naburju rohamu daung. Natakang do daung. Atong mula dong naking di bagas rohana. Adong dotong sada dua halak madok naburju inna. Oke. Ahama suhat-suhat ukuran atau indikator naburju kita. Ida tong. Alana husuku dongan naking naburju rohami padita nami. Inna. Jadi suku-sukun. Ahama suhat-suhat na moledok naburju kita. Hina langsung dohonokku to the point. Objektif imana. Dak pola tikilawa madulu namar saya sono ni dang yelus. Ya. Langsung pok. Ya, ahama suhat-suhatna. Dokonoku moledok na burju, molo hami mamereng, ya, sarana molo partohonan si tua pamana, basa batas diulahon tohonan na, molo marageda. Molo ibain tugas ibain namang sekur dison tugas na diulahon. Doho dia ka ulahon kapar haladon nasing. Ngasukup songokay padita mamereng na burju may mana. Mangulahot tohonan na. Ya, molo ruas mungkin, ya, molo idok na burju marminggu. Itu na burju tong, salah satu, ya. Napaduahon partangyang, ringgas marminggu, ringgas martangyang. Bagian di haburju dotongi, ya. Alai dokonot ta. Haburjuon na songonido na pinarsitan iturpukon. Bagian na doy. Haburjuon na pasip doak ka na songoni. Dang haburjuon na aktif. Apalagi na proaktif. Ido tong natarida na king di epistel. Molo taja ang epistel na king berengut tama ternyata dang sukup ibadah ritual seremonial alai ko masuk do ibadah tu ibadah sosial. Amai bereng akan pugus dolan nasing na dulu namar saya marah. Ya, yatim piatu na di penjara na buro dolan nasing nay jala ido ni Yesus ido tok na tersurat di Amos. Ido. Itu ho marpuaso ho, alay di piciti ho halak.
Alani idona rehai sempat menjadi debat panjang di sada huria kami. Taringot tu habadiaon. Ala memang dihuriai dang boy tulanggatan na songonon marsipatu. Manang naisipi. Gubernur pedang boy tulanggatan di marsipatu. Termasuk pimpinan di HGBP hati hai. Ya epurus dibuka di sipatu na tu si. Lamahami. Marputu-putu pe dibuka di sipatu na tulanggatan ni. Ada beberapa gereja yang seperti itu. Di Medan adong dotong nasongoni. Alai hiama diskusi kami di sermon. Saya tanya, songo dia do konsep habadiau di hamuniko. Aku badia do tungamang, badia dirita, badia rohata, badia pikiratan. Nah itu benar. Asadada hola lapatan dan mengkultuskan ingana gabe badia. Molison songo simusa buka hasuk mi ima dohonoku dasar alkitabiana. Itu terlalu sempit. Songo dia do konsep habadiaun kekudusan memang rikok do badiate rohayas pikiran yas hata yas itu dah lapatan apa katayo pe patuduho kabadio tadotongi aina haruar siapa mangata totu na sia roha doi. Jadi alan itu mulu adong jolma holam marhata na kasar itu patuduhon rohana doi. Mulu orang bijak sebenarnya dia pertama memikirkan apa yang mau diucapkan. Jolo dipahusur-husur di surdo, ya difilter di sunnai, ya baru dipahusur-husur di rohana, baru dihatahon. Itu orang bijak. Alai orang bodoh itu terdihatahon, dipikiri baru menyesal. Alana di parjolo ni turpukop petak kasih dokon, belajarlah melatih untuk mendengar. Bukan hanya membicara atau pembicara. Mananginangihon. Manang dohonokku makatai daun. Apalagi muruk. Belajarlah menjadi mendengar atau pendengar. Karena memang susah menjadi pendengar. Padahal sekitar 85% kehidupan kita memahami ya dari mendengar. Kemampuan mendengar penang macam Allah. Nanti. Makanya sering komunikasi hurang dengan hurang efektif bahkan gagal. Ala boha mananginangi penang macam Allah. Macam Allah. Ya. Apalagi molununga mananginangi atani debata. Molo hami tiki hami di Kota Bumi adong do beberapa gereja na masuk jam 12. Mola lagi nggak biasa, molau dang biasa umar jamita jam 12, alana jam sada tong aduan non etor makuling do subion, ina, ya aduh ala, hala kita hado, jala adong do beberapa hubereng bangku ina mudum, tabu mudum di gereja jadi holam menangi do, sebahagian, ya, alai kemampuan menangi macam mal, alai nuaing di doktu kita, dak kolam menangi. Gabi siulah katai mahamu, una kolan pananginangi, ay hola pananginangi na, ay song na markaca di sorminat doi, catokid di ida, tokin naidang di ida be. Lumobi di hamuak kaina akaparopuan, menurut sebuah sumber akaparopuan do nagumurang tikina markaca. Jadi sekitar rata-rata enda 55 menit malu bisa dari. Anong do pinahuboto niti marjom-jom ijulo ni kacay. Kaya adu pa no tinataon na aku do. Ulan na kaca. Ya, lumayan songon na baga buhina pamana ya. Alay buwa maos ma di kacay eti. Asing do pihamu mungkin di parpestan. Molo di pesta hamu eti. Somal na nahubereng sehu pamana do di bakarwasi. Habis mangan eto ribu do kacana. Ina matahe. Naruaku deh. Nah, habisi basah di dia budang adong bete sasak na pe hancur kun nami lebih tu gijeng masong nasar ni dal. Ya. Kadang-kadang songon na idoknya kadongat doi jok dua kainaon setabi bagak tuluar tua mata ni halak ada tua mata nadang bagak. Itu jadi tu halak sebenarnya rekod do sipata tiruat taburu jawai itu bagak ijebu bagak tong di luar itu. Ale mo lo songoni na dang mga bianak mo ni na ba tersongoni do ate alana ya do songoni si tuata marga sirait
coba maju niku, telepon maju inang nuaing niku, sukum maju. Ala tu bagara kami 12 jam, tiki di kota bumi, ya. Cukup maju inang jo, ngajam saya daun. Sudah makan kau mam? Cukup maju niku. Untuk apa mangin nak? Coba tanya niku ya. Cukup mak. Halo mam, sudah makan mama? Ini kan malus ni nate, jijik. Memang nate, jijik. Memang, ebege emang kandalan yamang doninna. Jadi seperti itu. Ali mainan di Batak. Tang pola ini di Batak setabi. Jalai doha kurangan na lumobi halubian na. Ali tabayakum manuang kainan di Batak. Kaberes dugu dengan kanak kona. Rata-rata di secara umum. Napes ngoni hatana. Alai marpanariho di Jabu itu luar biasa. Nah hudok naking akaina. Bah gumudang dutikina markaca sian ama. Jala gumudang doa kaina makatai sian ama. Menurut sebuah sumber sekitar 22.000 mahu makatai sendiri. Anggwa kama 7.000. Ya dia tai kaina unaru aku do. Dan hati-hati menurut sebuah sumber yang pernah saya baca juga dakolanina. Ya, ternyata memang protein makatai gumudang doa kaparupuan protein di sunni. Ya. Di gumudang do protein ni ina di utok-utok na setabi, ya, siya nakaama. Alay gumudang do pa inda setabi makatai, si metua buru. Akana kasi metua na kulang si metua buru kurang dinggat tu parumain nati. Nagumudak kudo makatai na aku ma. Ang guna yang ngobah, ipanangit-nangit mati kasi metua buru narong parumain na sana. Amin. Bah borak do berak kelakuan. Amin. Bah, puasa maul nanti. Nang nahudok, nang ko saling mamare sudah parumain nanti. Do mertua sadala, nalin nahudok menurut sada doi. Katakanlah sumber itu bahwa itu valid. Gumudang doin na akka si matua buru makatai sian si matua bawa. Remeng tarsongonima. Nanti. Alai dan cukup holam makatai naking didokot dengan, maksud saya itu mendengar dengan baik, tetapi itu melakukan. Ya. Jala melakukan dan holar ritus na songono husukun nakik kita, molidok kebaikan ni lapatan amar minggu, jala ringgas mar minggu, ringgas mar tangiang. Alam unang salah kita manginang, adong do na patuluhon, jala odo ukuran na paling akurat. Amai. Pendoa yang baik, yang kedua juga menjalin relasi dengan Tuhan firman-Nya. Sailomo rohana marsar rohatan di bata, idu tadena porsea, idu tadena dengan manang nahipas partot dionna na patuluho nahama. Marsi basa-basa. Jalan na patuluhono do ukuran na paling akurat. Itu. Tung naringgat ciek kita marminggu, ya, bahkan 7 hari marminggu songodongan jajan rohani, ya, jangan dong guna nih, molo so saat kita tuna patulu ni, tung nah martangiangi kita, marpuasa kita, molo so saat do kita tuna patulu ni, itu longamai, itu, jala itu takas naking epistel tanaking. Irotong dohonokku asal nang menilai kita ya sabahir peristiwa Maria na makatai Yesus jala di tangi-tangi di mana dohot Marta na asik marhobas iko berengot tadoi tapyak konot ta kobartu konteks na ay justru dung dipitori si Marta dirina na tikos marhobas. Di sido dipaingot Yesus si mana Marta. Au sura mungkin dang makulin si Marta mamitori mengklaim dirina na Domingas si Maria. Mungkin ucapan Yesus itu tidak seperti itu. Alainung na dibereng imana Domingas do imana si Maria. Itu salah. Itu salah. Ya. Alainang berengotta rikot do si Maria di partikia sunungo bahkan sangat rikot nama nangihom marsaru hatan di bata gabe kebutuhan na imana alani do molo penginjila di do di supra primer alai rikot do tong songot si Marta
Nang lupa kamu. Nanti, lapatan na, molo ko lang mana yung katan di batado kita, songodongan na rehay, ya. Roma siya tajung bale, padi tahun. Live streaming ini ya, nggak apa-apa dia dengar itu. Ya, jadi, oras bang, oras. Palanggia, niku. Tu Jakarta bang, tuaha, tu sada huriau bang di sadengana nina. Dengar ini niku, ya. 2 hari mau marjamita mulu songoni, pas adong pesta di Sibang ina. Oke, mantap niku. Ya, sehat-sehat manggiada. Beda cerita, marjamita memang di si. Buha pelayanan na sebulan tajung balean, nadong pagaran na, ikom marsulu manang marbot. Cipata melalui harangat di mana, cipata oleh bereng uluk, cipata oleh dihuto buaya ina. Maluh bereng, na dramatisir rob madibaw na aku kan. Ale, dung dicerita kon na songoni, ibu tamu udah karuasi, lumobiak kaina, adung dung uluk buaya ina, ruak kaina. Teh, persuk na ya teh, ina. Sono dua sipata itu ngelau dua mubang ina. Nah, tekma habis acara ibadah. Ya, aku telepon memang dia posisi manggia neng borak nama tu bandara bangin na. Mungado, malu dong kos meniku, nang adong bang majalang nang usaha lak pena. Anggo naking cici sudi. Molo di sibol ke dok kon ni kecet me. Kecet. Ate. Nuangi do natari di son. Ya. Lau sido tong ukuran ni haprosiao tong, ya. Na tadoki adong tolu kelompok. Na parjoloi kelompok pengumpul. Na padua hunit penikmat. Itu banyak sekali. Hola na papungu-pungu di mana? Songot tantek kunahinan. Ngama tua mana? Dang muli 66 tahun. Mati mana go artana ditinggalkan. Pengumpul. Hola na papunguhon. Ya, dan banyak sekarang makanan bersigulak di harta warisan diba. Ya. Karena songon sadasaran himbawat tu kita bukan apa yang kau wariskan kepada anak-anakmu, songon didok ni nama lo, tapi pada diri anak-anakmu apa? Itu. Tapi sekolah madinggan. Itu tong. Pengumpul di mana? Napa dua penikmat, dakolam bapunguh be mana? Ngadidik mati mana ke kemajuan-kemajuan. Ya, agun tagantu pamana mobil mana dok lana sing nai. Ale kosa do hita tu napa tuluho ni. May penyalur. Nasosaha do gudang kana songonon. Ujung na hola sebatas ritual magudang jolmai sifata. Dan tanggung jawab donok kumajolo di lapangan. Ya. Ambe, amolo tabereng setabi di gudang yak kaibadah nuaing. Pertanyaan, ya kadang pertanyaan di so, pertanyaan kantor. Apalagi tikuju Natal di son, Natal di san, Natal di son, Natal di san, di Parmanggao, di arisan, di kumpulan, di kantor. Ya, do lanasing na yolo nomor Natal sa 5 bahkan 7 Natal di sahala keluarga. Alehado pakkorhon na. Ikaw do tasuko ni. Lam memang mabaik kita lam Domingo do. Ado pakkorhon na dampak na impact na mulu saringga sita beribadah di tengah-tengah di corona. Ado impact na dampak na efek na positif mulu masuk penguak kita, mulu masuk kor kita. Ado dampak na. Ada di sini. Si patala patana ya sudahlah. Makana husukun naking na burjudo hamu sulit mengatakan daw, natakang daw karena sebatas itu. Molo natakas burjui mana dia metode amin Tuhan. Saya pergugui mau. Ini. Alani do takas naking didok tu kita bagaimana kita mewujudkan itu dalam keseharian kita. Secara praktis di tengah-tengah ini guluta. Aisyah ini ditadahala kita. Aisyah sekitar 20% do parjamita. Nah dohonok menyentuh ruasna. Secara efektif, 80% naik. Sen kehidupan do. Alain waeng, saya setabi, yate, kadongan karuas pehubereng, saya dikirim mak putu-putu ni parjami, tate, ngadong pad di tanah, pamana di serpongon, wah saya kirim-kirimun na debedi. Jadi, aka jamita-jamita sian haris mati maju hulokon.
marsa lau cibata. Nanti sapala mulu menurut tahu tuh bago mapidda tuh sih. Itu kan, dak kubo to salah wadi. Mulu lomo rohana di gerejaan, todina di si, baradi dua ke bibir serpong lapatan nama bahani dinggana ti. Ramai di bahema ti, ape dok-dokku, isudu huriana. Wah, sadang ka perjamita di tonga-tonga di huriana, dia manang taruk maju sen HKBP, mencintai HKBP. Mencintai paditana, mencintai perhaladona situana. Ini sekarang. Aina pagudak kudu si pata di Porwati, si pata di tongos tu hitaon, hape di boto padita do iba. Itongo si makaparjamita do ede dinasi ngati maju ede te. Alai nama nongo si peku bereng sumangulu. Partodion na, ya. Itu yang namakan itu dia bicara tentang Tuhan. Tetapi bukan dengan Tuhan, apalagi di dalam Tuhan. Banyak kita ini, lama kata songok kamion, bicara tentang Tuhan. Habal gaun di Tuhan ini, alaidang mangulu di Tuhan ini. Banyak sekali. Dan ini yang paling banyak sekarang. Itu. Dang mangula hatani Tuhan ini dihadiri onna. Jadi orang penampilan durung di pasari-sari. Ya, songon namar kaca nak kingati. Di bereng isi, balau mana. Habis sidang ini boto bisi sa sitong nati. Bahado mana? Tidak tahu. Ya. Ito ni dokon na nakiusot tu kita sa luhut na mari kita amang inang. Lumobi khusus na di hamuna mabuan na nakon na terdiri. Ya. Maka na mulu di gereja ton, saya pikir pasurungan di gereja ton dia lekota pupuk di sekolah minggu. Keseriusan natuari masuk kami itu pembinaan guru-guru sekolah minggu termasuk salah satu ya dohonoku yang paling serius melayani gereja adalah Serpong dalam hal membina mengajari guru-guru sekolah mengajari anak kota sekolah minggu. Ai nama Tuhan Nabi. Akana dohonoku akan napo usulumu biaka mai nama gudang. Memang dang taparsua ada todini Tuhan itu diperbadia mengubah. Adang sanggup padita mengubahi. Mularong padita boy sanggup mengubah sesuatu. Enggak, tidak benar. Itu karunia bahasa-bahasa di Tuhan itu. Alai narikot. Molo masa depan di gereja memang ini harus dibenahi. Dan akon. Dialah ino. Tong lapatana Tuhamu. Ya orang tua. Ya. Nama buan anak kona terdiri. Takas tanggung jawab di hamudo. Noain. Asaboy gabi pelaku ibana. Dakola lapatan na holan semarak. Bukan. Tetapi masuk dia kepada pelaku. Gabi sisian ni Tuhan ini namar parbuy ibana. Aduan. Ya. Lagi melihat matong. Margugu mahamu di orang tua te. Tuhan ini may paingot tamu na tuariaw. Taringot tu guar-guar ni danaki. Poso-poson, alaya dong dona solot di rohaku, alidak ko pa buat Tuhan munatuari na latihan ni hita. Basa, alani maulnya kaguari, nasong na makaguari na rohaku do. Nanti alidak pula upa boso acik rohan jalakon na rohaku do amang tudung ya. Jadi alay ibang ijabu, uberang kaguari ya mang. Memang tingkat dua kaguari sudite. Ali sangat sulit saya membaca ya, cepata ali bahasa Inggris son, tapi dang bahasa Inggris. Ya, tumagod do songon narayadong margarambe, guru huria ni huriatta sebulan tapalu tengan, di bani mana maguarnya anak naon, ya, ujang hamatong, ya, ala situ di mana. Elvin Pemkes niku, dang songon ya mang, ne mana terbigi du turwasi, ya baru majau niku kan, dang Pemkes, aduh, pai macas, ay dang adong iboto na do be, jadi pai macas, enak. Jadi gitu tangyak ko mang sira bateri niku. Pai macas. Na uro di siba guar-guar dohonok ko majolo na manak kangas. Manang na udang songon na ready huriat tatong di pagaran. Guar ni huriaw langsung mahudokon sabula deliser dengan pematak pajang ba guar ni huriaw. Iba ma guar ni anak nai labok sahrulkan. Termarsak dok kan sungon ujuma. Nah, orang tua na yun, Jojo Niko, isi do orang tua nyo namang Jojo orang tua nyo Niko, ya. Gusto ko majuhan muna dua manginang Niko, isi do mabas sahrul kanon Niko, tor jujur rin natin, awa mang, yan na.
Masa ibekku Sahrul Khan niku lumur aku. Jadi memang mengidolakan Sahrul Khan. Amangi Tuhan Yesus idolakan naruh aku deh manang naruh honokku majolo akan burju-burju di Portibo Sahrul Khan. Ya seperti itu. Ya adung dope ya guar. Itu saya pikir kurang pas. Ya ibaik guarna catabi huingok de guarna hernia. Ayah, do hernia. Dia tuh sinang do hernia niku. Ya, tiling gado mang hernia ina. Ano mah kita makatain niku. Anak na minuto biiti, nga borak biiti. Bahkan adong do namora di hagabi pisat tabi, gabi di rombak do warnay na huboto. Ya, gabi dari NU pagajakumay. Gabi rombak do guarnay ya bah gabi asing ina jadi nahudo di hamuti logi nama alai nahudo ala sulit na mengerti hogwari na pasti ikon syarat tonok kudu kamu semoga itu didoakan amang itangnya aku kamu do ina amang inangi bah kutangnya kono muna do manang na Leonardo da Vinci fi nakino na ujakay sangat sulit ano bigi hamuma molo sala no pangutamu au karena wapilapil do ano naking naeng guarnion naeng naraku ya ulo do sala dak song niya mangin no tong gabi na hudok di si tetapi apapun nama itu tetapi seperti yang pernah dikatakan seorang nabisuk ya nunga hubigi siya namukwin na hubigi siya namukwin na kitkat ya itu labatan na iko gabi takasma natoras gabi malim gabi imam dito nga ni keluarga manguluhon keluarga itu inangi senak ko na pitakas boy ditugu-tugu diarahon tulomo ni roha ni debata margugo mamu ya jadi molunung nga tardidi non yanak kumonaon tugu-tugu hamuma, gabi persikola minggu musi dison, ibaga sa pakakung yung muna dope mana, ang giat musi magudang imana, takas, gabi sulaw katay musi mana, duminggan siyan orang tuana, manang natoras na. Say di pargugoy Tuhan de bata, markiti hito di perbadia mahita mangulaw katana, yadang hatawot tay, alay ala dinggan basana sabing doy. Amin maulia tema diho Tuhan. Cucut do kami songon na kinuriton ni turpukon atam dang sahat kami to level na mangulahon tung lehuma hagugon nito dim di kami sa talup kami dadaholan panangi-nangi may sahat kami na mga uhon at lumobi mangulahon dumenggad doy tung surape ho katawag kami kanadinggan yamita doak kanarikot dingolo nami naholan sifat na verbalistik anggo sosaha do tu praktikana magopo may alay alani amin na pungunuan di bada siang jam 10:30 sa ipakke mahami dada holan masikol marparsaura dohot hatam alay lumobi mangulahon ni hari-hari asa gabi bakko di hami mangulahon ni gabi karakter dada hola sungod di surminak kami sa tokkim mamering na menipu diri sendiri na pauto-toko diri na alay gabi asumalad di hami auliyo kadinggano ni songo perbuini hatam dingolo nami jalaido na pinatuduhon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jamita na pangajarion na nguluna jala nguluna gabe jamita na pargugoy man atoras niya kaposo-poso na naing tardidion o dihon na sida lehon hatawon sa marbisuk marhatawon manugunugudat danakot ko. Amen. Tapapunguma piliata maridehita.
Pasuk meta tu acara padidion nabadia maridehita sian nomor sada opat pitu ayat sada do dua. Martang yang mahita, alaya manami na di banua kicang, narudo hami tujulom mabuwa na kadat danakon, saya si maruham, jalo manasida gabe na komu, pasu-pasu jala paragogoy manasida, mangiahi hanguluan sogot, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atau kamu akadongan, nama buan dakdanak sidiunon, tangyo kamu mahata ni Tuhan Yesus, Laho mahamu tuliat portibion ni nama madoa kasisiana. Pode hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasi tu bagasan guar ne bata ama dohot anak dohot toddi porbadia. Acari hamu manasi da mangaradoti saluhut nahuto nahon itu hamu. Cala ingot ma. Sai dong anak kudu hamu ganup ari. Rasi rasa ajal ni hasiangan on. Manangisi. Na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan. Alaina soporsia hona sogot. Tangiho kamuma dohot hata na tersurat di surat nisi Markus. Adong maka nama buat dakdanak tutukan Yesus asa di jama. Alai dipicang kasisian naima nama buat ni. Jadi dung dida Tuhan Yesus si suku maruhana. Di dokma. Luas hamu akadak danaki rotu au. Unang orai hamu nasida. Adia kasih songonido harajau ni debata. Na tutudo na hudokon tu hamu. Manangisepe anggo sosongo danak ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tu si dungi di haul maka dadanaki dia pehom matangan natu nasida mamasu nasida atong hamba kadungan hati dakko kamu jolo hata haporsiotai au porsia. Di pangido hamun waing di dio na kadadanakon tu bagasan ni na hina porsion muna alusna di pangido rohanami. Beha naulo do hamu mamudai anak komunaun asa di boto jala di huton nasida hatani di bata alusna na olo do hami.
Naulo dohamu marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria Protestan asagabe ruas namangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naulo dohame atong tapasahap manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai. Jovansa Natania Mirakel Boru Sagala. Udidi maho tubagasan gorni Batama. Do tubagasan gorni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tubagasan gorni Ode Porbadia. Amin. Tay di ramuti di Batama ho. Di hamu tubagasa karajao ni di Bataro di Stalin. Amin. Jesel Darmawan Hutapea. Udidi maho tu bagasan guar di Batama. Pegangan gitu. Dohot guar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot guar ni tod di Porbadia. Amin. Saya di rambut di Batama. Utu bagasa kerajaan di Bataro di Saliling. Amin. Benedict Asido Sinaga. Udidi maho tu bagasan guar ni Bata. Doh tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tu bagasan guar ni tod di Porbadia. Amin. Saya dirambuti di Bata maho. Dihamu tu bagasa kerajaan ni di Bataro di Saliling. Amin. Ansel Gapin Hasiholan Pasaribu. Udidi ma tubagasan guar di Batam. Do tubagasan guar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tubagasan guar ni tod di Porbadia. Amin. Saya dirambuti di Batam. Di habong mo tubagasa kerajaan di Bataro di Saliling. Amin. Clayton Saint Jeremiah Sky Naibaho. Udidi maho tubagasan guar di Batam. Do tubagasan guar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Do tubagasan guar ni tod di Porbadia. Amin. Sai diramuti di Batama ho. Di habong tubagasa kerajaan di Bataro di Saliling na. Amin.
Gamaliel Pidik Silitonga. Udi di maho tu bagasan guar di Batama. Tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Tu bagasan guar ni to di porbadia amen. Saya diramuti di Batama ho. Di habo mo tu bagasa karajaan di Bataro di saleling-liling na. Amen. Kesia, Michelle, Audrey, Borussia Gian. Udi di maho tu bagasan guar ni Batama. Tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Tu bagasan guar ni to di porbadia amen. Saya diramuti di Batama ho. Di habo mo tu bagasa karajaan di Bataro di saliling-liling. Amen. Marco Arvin Siregar. Udi di maho tu bagasan guar di Batama. Tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Tu bagasan guar ni to di porbadia. Amen. Saya diramuti di Batama ho. Di habobongo tu bagasa karajaan ni di Bataro di saliling-liling na. Amen. Asse, Elle, Theodora, Borusilalahi. Udi di maho tu bagasan guar di Batama. Tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Tu bagasan guar ni to di porbadia amen. Saya diramuti di Batama ko di hamu tu bagasa karajaan di Batama. Di saliling-liling. Amen. Lufiana Marito Pangaribuan. Udi di maho tu bagasan guar di Batama. Tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Tu bagasan guar ni to di porbadia. Amen. Saya diramuti di Batama, tu bagasa karajaan ni di Bataro di saliling-liling. Amen. Adriela Olivia Nenggolan. Udi di maho tu bagasan guar di Batama. Tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Tu bagasan guar ni to di porbadia. Amen. Saya diramuti di Batama ho. Di habomongot tu bagasa karajaan di Bataro di saliling-liling na. Amen. Mikael kan? Michael atau Mikael? Oh ya. Michael Theodore Tapu Bolon. Udi di maho tu bagasan guar di Batama. Tu bagasan guar ni anak Tuhan Yesus Kristus. Tu bagasan guar ni to di porbadia. Amen. Saya diramuti di Batama ho dia hamu tu bagasa karajaan di Bataro di saling-liling. Amen.
Maredehita nomor 145 ayat 1 ayat 2 ayat 2. Jongjong mahita sudah. Martang yang mahita, ali Tuhan debata manami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat tami akadak dan akot tuho jala di jakoko dan nasida gebena komo marhiti-hiti padiliun nabadiai. Asa masuk turian ni hala Kristen nasida tanon jala gabi panian di hanguluan nasaleleng-leleng na. Nasi maruham doho dia kana tora sidak danakon. Sai pargogoy jala ajari nasida manogu-nogu dak danakot tuho. Asarap nasida taruli dia ka artani harajaonmu. Tapasahat ma piliatta tu harajaon ni debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gicang. Hodo haruruan ni saluhut selehon-lehon nadingkan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasat kami masih nelehon mitu kami pilihan nami tuho. Saya jalo mekebe uap na kucus di jolom. Paso-paso mezeramote sa hoparhasi yang kami pilihan nun. Patibulhon harajom mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to tim. Asalam hutada kami kudang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam kir-kir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di Banua Gicang. Say pinurbadia magkawarmo. Say Roma harajaon mo. Say South ma, lomo ni Roham, di Banua Tungaon, songon na di Banua Gicang. Lehon matuhami sa darion, hanguluan siya pari. Si samadusa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan, na mardusa tuhami. Unang hami tugihon tupang unjunan, palu amahami siyan pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana mida ho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasorhon madamena tutodim. Boleh. Untuk Amang Inang yang mau berfoto nanti dengan Amang Pendeta, Pendeta akan kembali lagi setelah ke konsistori. Jadi silahkan ditunggu, Amang. Ayo. Dibaptis hari ini untuk berfoto bareng sama Amang Pendeta dan Sintua yang bertugas. Mohon tertib satu-satu ya Mang ya, ada 12 kakak berarti ya. Untuk satu keluarga 3 kali foto ya. Baik, yang pertama menurut jadwal yang tadi aja. Yang pertama tadi dari sisi ya. Buka masker aja, buka masker. 3 kali ya, 3 kali. Amang Inang di tengah. Tukang foto dari tim TIK. Dari tim TIK. Ayo, awas Inang, jangan dihalangi tim foto dari tim TIK kita, supaya cepat ya. Lanjut Inang ya, 3 kali deh, 3 kali, tim TIK 3 kali.